Tapi Nabi paling pinter ngakali Nabi Sulaiman, wis juara kan. Oh juara ngakali itu. Tapi wong Nabi bener, itu kan masyhur itu. Ada dua wanita kembar, dua anak yang masih kecil, sehingga anaknya itu ya kembar. Karena cah cilik raine kan gak jelas. Misalnya cilik Rogen Mbak Mustafa kan podo imute. Misalnya itu, saiki wis ra iso kebayang wis gak blas, wis gak imut blas. Amit-amit kan. Lah itu cilike kan podo imute, misalnya Rogen Mbak Mustafa. Ketika yang satu dimakan apa? Dibun serigala atau macan. Sing kabiro niku sakjane iku selamat anaknya. Walhasil sing sitok mengklaim yang dimakan tuh anak kamu, anak saya selamat. Wes melapor ke Nabi Dawud. Dawud itu bapaknya sinten? Sulaiman. Nabi Dawud wong lugu ketika ada penjelasan yang meyakinkan ini anak saya yang dimakan anaknya ini. Berarti ini anak saya. Sampai Nabi Dawud, ya sudah enggak apa-apa, selesai. Bareng metu dari kerajaan. Pas itu Nabi Sulaiman umurnya 13 tahun. Terjadi Nabi Sulaiman, gimana keputusan ini dikakno niki? Jari Nabi Sulaiman, kalau saya hakimnya keputusannya tidak seperti itu. Terus Nabi Dawud dengar komentar Sulaiman. Nabi Dawud sudah mendapat ilham bahwa anaknya lebih pintar timbang dia. Ya sudah, kamu jadi hakimnya. Akhirnya supaya adil, anak ini mau saya potong jadi dua. Ya wes, pedang betul. Pas sampai dipotong jadi dua, yang satu jerit-jerit, jangan. Itu anaknya dia. Tapi jangan potong. Akhirnya sing nangis jerit-jerit diputuskan ya berarti ke ibuke. Mosok ana bocah apa dipotong wong tenang ae, oh mbok elek iku. Nah, dia manfaatkan psikologi seorang ibu sejati. Lah sing sitok tenang ya kan. Berarti sing tenangnya kan muni potong karep mengko ora anakku wae kan. Artinya Nabi Sulaiman ngakali ta ora? Ngakali karena dia sebagai nabi tidak mungkin motong betulan anak. Kata cerita wingi lah Bu Hanifah ngakali setan itu penting. Kalau anak wingi pas ngaji akad sore cerita, kalau mau kitab, niku teng kitab tenan. Ana wong kelangan emas, dadi wong iku kedonyan medhit, emas iku dipendhem dhisik ra ono brankas, ra ono. Bareng ngono lali ning ndi? Takok Abu Hanifah, ya Abu Hanifah, kula nu mendem emas tapi lali. Jadi Abu Hanifah, ini tidak masalah fikih, saya tidak bisa. Maksudnya enggak masalah halal haram, tapi saya punya saran. Nggak bunyi kita tahajud, tenang tahajud. Minta rokaat itu 10 beberapa rokaat tahajud. Lagi rokaat eling masih tidak kok endi. Isuke kode Sulaiman, piye mbon eling ku. Ya aku wis ngerti. Kalau anda tahajud pasti setan kepengen godho kuwe nek eling pangeran. Dielingno donyamu. Lah dekne terjebak akhirnya ngilingno donyamu. Akhirnya donyane kecek. Jadi setane kakalan mergo dekne nggodho wong salat ben ra eling pangeran, eling emas. Bareng eling emas iku kasil kajate eling panggonane. Lah jari Sulaiman, saya sudah menduga pasti setan menggoda Anda dengan mengingatkan emas iku ning. Lah mediane apa? Kowe bebas salat ya, salat lah setan digodho. Mulane jare wong pinter-pinter ulama Abu Hanifah, setannya kena diakali. Berarti sing terakali sapa? Nanti kena duit melali kan budak kok di sholat tahajud. Engkau ora terus eling, nak jebule njer wis entek. Dadi ora ilang pancen wis. Dadi Abu Hanifah wong kok pinter ngono, setan wae kena. Mergo ngerti teorine kan gitu, nak ana wong salat mesti setan iku nggodho ben ra eling pengiran dielingno donya. Ya lagi-lagi ngakali itu boleh. Ya khilah jenenge napa? Ya kata lah cerita itu. Cerita kedua itu Nabi Sulaiman nate ada satu peristiwa di kampung beliau. Ono bocah radi cara saniki radi terbelakang diperkosa 4 tokoh. Tokoh ora kudu kiai, ora kudu pejabat, pokoknya tokoh. Terus lapor ke Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud itu lugono. Mulai mending ini. 4 tokoh yang tersangka itu mending ini. Paling di apa jenenge dikangkangi asune. Jadi 4 tokoh sepakat kok nak ditakoki. Kan bocah iku kan ya biasalah antar perempuan kan terindikasi nek cah iku wis ora perawan, wis ilang perawane. Itu kalau antar perempuan kan tahu. Kena apa bocah iki kok ilang perawane padahal urung rabi dadi gosip. Yang tersangka itu 4 orang.
Empat orang ini bersepakat nanti kalau ditanya Nabi Dawud bilang caiku sing metengi ku asu. Napa? Asu ya asu kalbun tenan. Karena orang empat ini meyakinkan Nabi Dawud percaya terus keluar. Nabi Sulaiman tahu. Wah itu kalau saya hakimnya pasti tidak seperti itu. Akhirnya Nabi Sulaiman gawe sidang terus dipanggil satu-satu. Sing metengi cawe wedok iku sapa? Asu, Nabi Asuman Sulaiman. Njek cilik Nabi Sulaiman. Rupane piye? Abang wes saiki di singkirno di karantina sing bar di karantina. Diceluk nek. Sing metengi sapa? Asu. Rupane apa? Ireng, lebok. Sampai 4 itu beda-beda. Ya orang sing muni ungu mesti dhewe. Ora mungkin ora asu kok ungu. Tapi dari 4 itu akhirnya Nabi Sulaiman, wah berarti bohong tenan. Akhirnya bareng papat didadekno sitok. Kamu tadi bilang apa? Abang, kamu mau bilang apa? Ireng. Kamu mau bilang apa putih? Wah mesti Anda ini bohong. Ngasune kok beda? Beda-beda. Oh dirajam akhirnya. Lagi-lagi barokahnya ngakak. Jadi integrasi sitok-sitok itu penemunya Nabi Sulaiman. Polisi kudu bayar royalti ning Nabi Sulaiman. Iku hak intelektuale ning Nabi sinten? Lamlane ning Quran ono fafahamnaha Sulaiman wa kullan atainahu hukma. Nak masalah pinter itu pinter Sulaiman. Mulane wa warisa Sulaiman Daud wa qala ya ayyuhan nasu 'allimna mantiqat thair wa utina min kulli. Tapi saat terus saya terus fafahamnaha Sulaiman. Tapi kalau masalah kecanggihan hukum lebih gampang pinter Sulaiman. Nabi Daud senengane wiridan, tapi rapati pinter. Sulaiman pinter tapi rapati. Akhirnya terus ditiru nganti saiki. Lah kowe yo ora pinter ra wiridan. Lah wis. Iku salah elek wong yo ora pinter. Ora wiridan. Iku ora ono sanate. Kadang-kadang wong udah kurang ajar. Gus Pak ora tau wiridan. Aku ora wiridan jek ono pintere. Lah kowe malah ra wiridan. Ora pinter.